nekore kyugwichania kekenyare kubareta abantu kurwa chingongo baiga banyara bagwikena asensemo ya kyobegi gutoka ase kinyuru kya mwamachoka ime location ya Masige East gutoka ime county ya Kisii kubatikana amone kore kegegyo wichane kima asi umusachoyomo anyara emambia lero gakubatungura abana baye babiri Gacha mambi igotokuria ndagira muno baro. Twaimuka mambi mapema. Twaria ndagira muno baro breakfast. Twagenda nche no musubati oye no mongi none twagenda gutore chairo. Twatigana abana bande gabake. Ntoro chimuti endera arokane bobe. Ekiagera na bate banga ntoko sama mambi mwe kono mo. Atwa koroko sama. Twagenda mugono ntuka boita muneko. Iko amatuka ya moto ngotore chae na bale ko bohita gaya lakini gara twagenda ya ikachin sai tu twanyora bana bagutira gochora abana nake twaburinga yumo ngayi abana bande bale mwana misali gakaraire nake muma yo batigara na tati lakini tati obugoirie beti otirimbukeire bitume me goikako akogenda korire ngombe chinsia so twera tutara ichagocha tukirita ke gon saa 3 aikero gore stora gotoreja abo ndonyambo no mura akora tomo tentora akora ngo chatore na ndenge oirana naende oira no ikaga na bane ngene bete koboko oira no ikaga toira ngane ka white ono ditokirita ke gon na twanyoro chire ando ne bete iko imwando chirikere titin saine ekara ikororo onte bina muburi ngai nando go chekiara nto mukani mabinga abera tasuka oyu no mwako oyu mwaka ninga abera tasuka abera tasuka ko ingwali munangi sungu abera takora kitasuka chepa igona bwate omochando abwate omochando ketemoke ono riacha nebeti nasoke para na to kubura ninga ngai nanda go chikochi dina soke para oi katara ikasikete oi atara ganda tambi oi ochikonra maega oi na chitake oira no ngetani bono ita ogo champion ngetani ocha ogwetani ogo chonget okoirina gocha magega akara ngetani bono naranga wonko muri bono mahenga mubwati ya mungi nantenga kara mubwati yake orore sako kore lakini nanyoranga oetani ria magora ake nkonyorare oanza kogenda muna kwanko komonyoka kara monyoka bona kana ekiriro uroga iga nyombe echo na mororo gotirimbuka rabugo ko chimate ogenda tajeti nchere kogenda boronge echiko mosoke para ogenda bitumani oika osauche bitumeri otirimbuka osauche bitumeri tajeti mwaye osauche bitumeri na mubwate ko chiororo ina mubwate ko chiororo bono ansa konsiriri ntari ko more kyara gari kogenda mbio nanya no mubere bw'umwana omana nakorerense agetega akamba ko soke mwino gaye umwana munne nake atati go yomoke bono ekere naranga akona gutamo gweka natebanga kone kiabe abantu bono baikere abantu bachakire igono na mwayo chakire gukura bono ntoro chyo yonde sakarteki esaro yomoke oyomoke bono gotoirite nga gose nyomba kare ngotirimbo ko ikanga ko bwatinde gweka kuchimate na bana ko rubare para ko chakara gweka kurekyo na umera nande mu bironde nande gore getingere matake kurusi bitumebi na umera nande mu bironde mu no kokorteki oro o mutoro chimate nere gana chire gaiga bono osoke para nebeti wansa gutireke public ya ikire ya mubwata rende nebete iyo oirumba ka polisi twa musaranda revinte twa sandra polisi nebinte bya bwata mwaka umukagiro yo iga in police ke anyara kuyo Kyobegi police station igo kubwate kana mwaka gote una ekereke ko mbwate guchi bitume mena liyo anne kwanyoro mubero mutangani oro nanyoro mubero mutangani na twara akitene na oro turigerereti ikobono igoto irango yonde no akorteki no hari ono gotirimbuka ngana tokubwate goika na twanyoro mubiro ri kuruma egati abali banyara bawikirana ase gwenye iganigo anene banyara bakoyiria amaliga watikana amone koleke igagitarenge egiokokia nigo anene banyara bagotebuna noye nabo nigo omukagiro yiga onyara kubaita abana baye babere emambia lero nigo abwate obotutukanu bobongo igento anene kubwatekana amone amateiga amona babuli baye banyara bagotebanga kero kende na kira engane iga gokorekana yokora magoso swali tangani otokwani namanya kumubu Nelson lero mbuyora ile
Ontebi buna yembianda ye. Ontebi kirwe kibona isaransa. Namungi no yene rocho isaransa. Tualete ibikombe buna tunalete butambi. Tuanywe chai. Ono asinginje twari kwenda ku katore chai. Natebi omwana oli Teresa. Tugende totore chai eri. Nduchinga rero muri uyu mbyare. Tuagende twachikotore chai. Mwana era namutika nganko asibye bintu ndi baleta amaji. Aba bandi abake batigaranza. Tuagenda twachikotore chai. Nakolengana lende twatore chai cyaba kinsaisa tuyiga. Naburi umwana oli ngaki akibona rero umwana yataracaga. Tanchi tigontiganse. Antebya nabirata kenkakare. Twatuma umwana oli omwabo. Kendo orore gusino harika. Mwana oli ogenda omanya gochote boneki nga Michelle Tayo no nyangiro oli Tayo. Abori nga irenda ali gochikiagera na watu abatiganga. Enkoro yangu omwana oli erutanga na gochaka. Bagenda mwana oli ekeracha na inchina tigara rugoro ase chai. Kana twarenge no mugako oyo engana gete twabwate yo yokore gasi oyo korete gasi orete tumwakane. Ono nali mwana oyo atebyo anti yae yalingo omutebi nga mama mutebi ache omwana naligiria abantu paka chinyaro bakolereki baburire nachaka gutirimbuka bono kurugoro gocha bamba atangana gocha mate iga ono omwana oyo era ntwa munyoro kwenda ukikyobe guno mugaka ateba otebera ngo yandari kuhingiro ogenda buri ngano isomo buri no kwate chibesa umutebiye nimbwate chibesa ogenda one keragenda ntinini para nandi nanyoro gosoka kuhwa kumubulire nde airende okuru nande kiagera nkwagenda kuhingiro kwaginge ngai onde tarengo namanya kumubuli kayi abana baruba ngabana abaraire nyumba. Ono nali eriantebi nchina moeta otangana bwangu narumaye ngo ikansa nanyoro umwana oyo kondangire baba abana ba minto no bale matega ibwako yo okugenda ukyo Ekertonya toikerna asinkiyiga nigo eyamateiga yanyari kurwa amagombabo anene asibanyara bakubuliye abantu bonsi banyari bakoyesabirania ekerekeiga gendete gwetera chinga gichinkongo iro mubakiralia oye togende njira ya mato yo kare kogende njira ya kwa bahati mbaya iriachi twakwanire neralia nkireta keigo bwatiri umwana uria nacha kuigwa umuntu gukura kurwa county gerensa ono kungotegerera nkoigwirio ingote no muntu bano kurera kuruga nkochukuminyoka kurwari buge kaiga nkorora abantu bakuminyoka abange bagoteba nga uitira abana bono ngusinyunga uitira abana ni nguye nkominyoka na nje gocha goikangi chega ndole instant muna yakora kiriki amaene ngochi chanje bwe ko monyene paka ngoika mata ari nkonyora abantu baichuire amaene nanyora omwana omonene igakire beti igareri igakwite shwali amanyinga naba mabepinasi nyu nonye kinkokora njeti korora nonyo yokabire nga naende uitirwe one kere nkonyora ngore tirwali ngaitita abana bonzi twalira nsali twabato ichane tabantu baichane tuwijana okonene akurworora gunaroranga omuntu yonyo okorire genteke naende talinsa nabera atukinga mibige bisetangansa ara baisa gukora kende gyonsi ine nkoro yane yale konga iko kungutira iga amaene nkomonyorure kona ali mui kera na monyorure kona alia na mana kurwororo naenda guchiesari ekera naenda guchiesari narora iga kurigiriria maisa makali sana inje namo chigo rengera linga umuntu yabaise kuimuka na inje lakini rende nere miyumbu no musacha na inje natogonya na chinguru chine namo taika chini na baigwero isaranza ekera isaranza gongo na gukora iga abantu bachicha abange bamubwata
ubuya twamwira guchi polisi ruguraria twamubikoro igegetende kinegitendo kiabeire kibi ya tuichaniri kinyure kigesatu ibule twintu anakorora getende kikira akiabarari bamintekera moko genda na nonye muna to gukwana iga nabo tuichanete abantu twins asigo nabona arregetende ke muna twagenda kurwa paka twaikanya maje twatigere serikali agokora yabo pono nabo tuichanete asinke turingenje nigo ngina abana baigabwa ate amagombo amona mayenda amonekegima kubatikana amune koleke iga Kenya yokolekana emambi yelituko lya lero noye nabonigo ekero totema gutwara enkonere atarenge nangana yende onsi yokwana nekine kore umwanchu murigeria Uinka TV anne Kenya yokubatigera amenyi bense meiga amagombo amanekima asanne banyarire bakubulia serikali yanenya kumukia egetambukiro gyo kwene kibuna inkonyarire yeko babwatesia na kubakonya noye nabo nigo anne banyarire bagotebuna ekene kore gitana kwene kiwo ase kinyoreke iga egento anne kubwatekana barbo banyarire bagotyoterere kigimana gotebuna nigo getali egyoko kikigima asanne ne banyarire bakwitira amaliga nanene kurwa amagenda bo gochia asinkeiga ayiko ripoti ya egeta seni ya Uinka TV kurwa ase wenyeiga Idene Lucas Mogaka.